Oke, nah. Cek, satu. Cek. Angéang kesung-kesung topéng aduh. Arep alen dina Rosi. 35 angkéh. Terakhir, sebagai pekerjaan para Ibu mundur dikit, Bu, Bu. Mundur. Ramé, aduh, pikanten sira. Para ya. Luir kateguhan tekan sira Sang Hyang Aji Guru. Enak-enak merangké pupul-pupul marek. Aparek lawan sira, Papu. Mriki, mriki, kumpul mriki nampakan Ida Sang Yajamana Karya sampun nyanggra mriki, mriki, mriki. Eh? Duh kita atiti sadaya. Oh, Déwa ajak, ajak, ampura titiang ojak. Eh? Sahanan mabusana petak. Malih wénten Déwa mabusana putih. Lamakane kita mawuruh ya tinggi sira bapa tatan rawane. Pinakaning ayamana karya mara wonten ing Bali Dwipa. Mangdane Déwa mawikanan iriki sampun pinaka yajamana karya iriki ring jagat Bali. Mangke sira bapa atataya lawan kita. Mangkin ada gelah lakar mataken, taken anake buka itu. Kang tinanya atatatuane. Saking endi? Bodhisatta, sawetaning kita busana petak makabehan. Apa sira minang Déwa niki mabusana sarwa putih? Saking napi? Rawuh saking jagat bangun kami désa. Muang apa parayojanan tu? Dateng, dateng baru mangkin maren di kubuan sira mayanya. Napi wénten tetujon Déwa mriki? Terus ada mangke sareng Ida Sang Yajamana Karya. Nah, warahakana lamakane bapa sida maulu ring kedatangan kita. Aduh. Hyang Hyang Betara, Kayungan Karya Yata. Aduh. Déwa Iswara. Niki kaya wénten sios, pasti cerakan Ida pada Paduka Betara Iswara, rawuh saking Purwa, saking Kangin Désa. Saking Purwa Désa. Mapan karengu. Ring jagat mawitane alaraken kuwi kilo karya ngenteg linggih. Mangkana mangke. Alika Ratu. Angaturaken. Bala. Minakadi bala bungkah, bala gantung, iwak ro, lan ginah putih, lan sloka. Mugi-mugi Dwija Karya Paduka Betara ngamangguhan dirgahayu dirga labda karya paripurna ring jagat Medan. Samangkana, samangkana. Silakan muang wateking Balisara suka tara makabehan. Nah, kita Dewa ajak kejang. Yan samangkana luir satur rasa. Bapa ngaturaken suksma, suksma ring kedatangan sira sadaya. Nah, yén kéto nyén kuat atur Yang yangin kaja mana karya. Niki titiang aturaken salin bumi. Ada buah bala gantung, buah-buahan lan umbi-umbian, beras putih utawi ketan lan selaka. Inggih amunika prasida panyak duwé matur uningayang kirang langkung. Dados ring Pasar Agung, inggih suksma. Duh, nanak. Yan samangkana satur rasa. Wah, persembahan. Sida, sida kalian bapa barengan. Mangutami. Sida, sida, sidi satu. Wit sakane kedatangan sira. Yan samangkana. Enak-enak kita lagi. Nanging. Eling kena. Kita murwa daksina rinuhun. Amulati uat kesuang-suang. Baris. Kru selatan mangda siaga-siaga. Iring-iring saking daksina selatan merah mangda siaga-siaga. Om Sukhem Purnam Suryam Bhawanti Namo Swaha. Eling kena kita nanak kabehan murwa daksina marawana. Indonesia. Libraya nyaksiaken ingkang yadnya. Ginawe aku. Upakara laris ring Kranjing terutamaning Mandala. Dari panengahan ring utamaning Mandala. Eling-eling bersama. Langkung-langkung ngaturang. Rapi beruwe. Sira maring Daksina Desa. Mamidang lugra. Angulun jagat raya nangkil. Aduh. Luwih geni ngabar-abar mula. Pangayah Tara, panugrahan Ida Hyang Hyang Brahma saking kelod mangkin sampun. Punika Hyang Agung. Niki alit-alit, jegég-jegég, bagus-bagus. Luir widadari, ketekan widadari. Kita mangkana enak tuh so hidup di dalam. Widyadara, Widyadari, mabelemah. Lagi. Bibi, bibi majalan, kelod kang ngiring pura désa lan pusaka, suba jani kéto tiang ngaba alan munyi. Sesanganan kawan, jajah sirah kakuluban bungan durén. Durén-durén ijo semangkané kuning gading. Kanti lambang uda salah nangka kaliya semang ngeroncing. Udah. Nanak ati di sedaya apa kéto? Oh, Déwa, Déwa aja apa kadang? Duh, ada kita tua sira dalem sida pada ya kaya mangké. Nggih, gargita manah titiang sakadi mangkin. Ri kedatengan sira to kaya mangkin. Duaning wénten sapangrauh Déwa sareng sami. Nanging, nggih, mangké hana tinanyaning ulun marep kita sadaya. Nah, wénten raris pitakén titiang tekén anaké Déwa. Wah, kita ati ki apa? Ayu kaya rupata. Oh, Déwa litu ayu jegég bagus, Déwa ajak kejang. Mangké ika dalam sira kaya atatanya lawan kita. Luir busana bang kita makabehan. Wénten ni Déwa mabusana barak sakadi mangkin. Tinanyane bapa nakan mana? Saking endi, saking endi swadésan to? Muang apa prayojanan to dateng mriki? Saking Basang kabeh. Basang kabeh kula saking Daksina Désa Depraya nyaksiaken ikang yadnya agung. Yan samakana nak warahana lamakane bapa sida mawura ri prayojanan to mriki. Mangké ulun dipersama jagi ngaturaken cara nemuan. Rimuhun. Menas kosok mriki. Kita murwa daksina rimuhun. Wus samangkana kita ngulati wantah sorang-sorang. Bapa ngaturaken suksma ring kedatangan sira. Inggih, inggih, mawali, wali titiang sareng sami, selalu ngaturang suksma, Ratu Batara. Wah, yan samakana enak-enak lumaku kita. Nih. Kumeturing. Mas Mira. Anak ngedani. Nggih. Durus, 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 Widyadara. Amin, Jumajane jage. Inggih, durus, penasaran, hé. Nanak, nanak, enak, enak, enak. Enak peparak, peparak, peparak. Kita sadaya. Inggih, Betara, Betara titiang. Manep, manep, manep. Saking Betara Wisnu, wénten karya agung titiang kadi pacang ngaturang pala pala. Urusan titiang niki napi? Urusan. Urusan. Ayo, batur, batur, pokoknya sarungan. Iya, iya. Niki penangkilan paling banyak niki. Titiang saking Perang Désa Banjar Pancawarga saking Balér. Lunas nugraha, lunas nugraha titiang. Majeng ring Sang Jaya Pada Karya. Titiang riki utusan saking Betara Wisnu. Saking jagat Tambunan Désa Kaja titiang. Ngaturaken suwida karya ngadeg linggih mapahayu dini ngutama désa. Mangkin wibraya ngaturaken palawija, pala gantung, pala ramat, iwak petepet antiga lan sajeroning sané wénten mriki. Mugi-mugi panganangun karya sida dirgahayu dirgayusa, paripurna ikang jagat mawidani. Mangkana atur paling caraka. Duh. Sisian bapa makabéh lanang wadu puja. Bapa ngaturaken dahating parama suksma lawan kita. Yah, kesemat. Ri kedatangan sira. Ya, nyambut si. Bapa marawantan mangwitani. Sida, sidi, sida ketekaning sami. Yan samangkana, enak kita. Umanggung marawantan utama mandala. Mula tiumbuhan sira, nanging élingaken. Kita murwa daksina ri pun. Oh, samangkana, enak umanggung kita marawantan utama mandala. Nah, lumaku ke sini. Ini, tulis, tulis. Dumugi labda karya. Dumugi sida karya sida nini. Ijo semangkana kuning gading, kanti lampung uda, salana kekalika samangarunci. Ibu kirangga apan duras karyan bibi, bibi majauman kalot kami jumadani. Mantap, mantap. Lang, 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 deh. Oh. Mari, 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 mari. Sing ada matur ini. Mana, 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 aduh. Margi, margi, margi. Bagi dua, Nak, eh. Bagi dua tuh. Kurang dia lah. Tuh. Bengkol, wajar kali bengkol tuh. Nggih, mangkin, mangkin nika mangkin. Wénten mapali nika. Foto Ratu. Oke. Oke, siap. Selaku Sayurnya. Apel sampun itu. Ampun. Oh, yes, nih. Pun. Begunung dan bisi raja nu bangun. Langkung sané mangkin ngayab ring sor surya. Langkung sané mangkin ngayab upakara jati ayaban lan upakara panyelukan sané munggah ring soang-soang plinggih. Mantun mangkin dan pemangku mangda siaga dadi pacang ngayab caru. Ring antuk ngayab caru ayah putih. Inggih. Mangkin ngayab caru ayam rumput. Mantun mangkin. sami sampun sregep indik piranti pamuspan, pamuspan jagi pacang kakawitin. Pinih riin ngasepetangan dumun, nglantur raris munggah sembah puja, inggih durus. Inggih, tedunin. Sembah salanturnyané masrana sekar, majeng Hyang Siwa Raditya masuk pasaksining sembah. Inggih, durus. Nyané masrana sekar, majeng Hyang Ibu Pertiwi. Inggih, durus. Lan pangremekan. Inggih, durus.